Ишкан шылды шасқадағы үйіртке би аймандағы кербі ал кірген. Бұ алын қатып өңіндірір бөгінің Хакасияда хабар жалар бірігізі ағыстар одыртарға шаратқан. Анда араласқанар таштып, асқыз би аймақтардағы база ағбандағы хабар жалар. Оларға хабасқанар культура база национальная политика, министерстволары, орындағы ұстақ бастығылар. Саяногорстағы ағыз хонинан пер, мүндіргістер, база қарағайлар ағылсылғанар. Екүш сқорбы жақтан шарымы, үлбік адаша аматырларының хумыртқы тазы хыринда одырсылған. Бұш өрімді аралызырға келпарғанар асқыз аймандағы аскез кетруженек газетінің тоғыншылары. Қайдадар естік олар, алия журналистов тіп адылыр, мұндағы үгірінжілер көрерілер, сұғылерілер, ағыстыр есберілер, позывсың, әзіпсі артысылыпсы. Қалған қорбы жақтарыны орынағы культура тұрызына қаринда отыртқанар. Өменнің еділген тоғыз әдөк табырақ тұс аразыналы тұзыл парған. Бұ ағыны өрске кірген сонда пұстың қайында тұча культура министерствазы. Андағы тоғын жылар әдөк бұш өрімді өткін араласқанар. Министр культуры нахаде Светлана Анатольевна Окольникова нахаде арылась в спу акция да хайде пин отртлче агастар алия. Светлана Анатольевна пин позы манда арылась позы отртсалды пер агазыхты. Сахчем ул халыр сахсты улгындардан хаде пуалдага керба алдын улгындары хаде отртстылар хаде хасстылар. Сақстарында қалыр. Хабар жылар алейзін, амды мұндағы олғанар, базы алдағы шон пустың қайында тудар. Аны шақсы өзіп өңінің бар бізірі, амды оларының талғалыстығы. Мұндағы оқшырым, Новоенесейка алды, ішкен, аның шарада ұзарадылған.